Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчохь полицина дина тӀелатар. Москвахь герз диттинарг нохчо хила тарло. Къуръанца кхиазхочо бинчу бегаш тӀехула иккхина дов. Цунах а, и доцчух а лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 50-чу подкастехь. И дӀахьур ю ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. ХӀоттае лайк, цо подкаст яржош гӀо дийр ду, ткъа хӀинца тхо дуьйлало. Чиллан беттан 14-чу буса нохчийн Ӏашхойн кӀотарахь вевзаш воцчу кхаа стага герзаш диттина лазийна полисхо, хаийтина махкара талламан комитето. Урхаллин хаамашца, тӀелеттарш байина дуьхьал герз тоьхна. Оцу меттигехь карийна боху герз, патармаш. Бакъоларъяран органийн белхахочун дахарна тӀекховдарна бехк-зуламан гӀуллакх долийна. ТӀелатале хьалха шеконаш волу масех стаг хаавелира шайн эвлахь Сулейманов фамили йолчу меттигерчу полисхочун, яздо шайн хьастана тӀе а тевжина ЧВК ОГПУ Telegram-канало. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин белхахочо кхин цхьа ницкъ тӀеоьзнера. Ах сахьт даьллачул тӀаьхьа хьун толлуш бохуш уьш тӀенисбеллера герзаш болчу нахана. Лазийнарг ву боху полицин лакхара сержант Мадаев. ХӀара бутт карабеачхьана шолгӀа хаам бу нохчийн ницкъахоша тӀелатар дарх лаьцна. Чиллан беттан 4-чу суьйранна вийна полицин подполковник Атмурзаев Альберт. Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн органийн дакъойн оперативан тобанан хьаькам вара иза. ТӀечӀагӀбашца хаамашца, «Арена Ахмат» стадион йолчу меттигехь машинахь воьдуш хилла Атмурзаев. ОМОН «Ахматан» белхахоша сацо тӀедожийча, саца а ца соцуш, тӀех иккхира иза. ТӀаккха герз тоьхна машен тӀе богӀура полисхоша. ГӀебарт-Балкхаройчуьра 8-гӀачу классан дешархочуьнга къур далийтина массарна гуш хезча Къуръанах лаьцна забаре видео яккхарна. Бусалбанашна деза жайна видео тӀехь гойтуш дац, амма кхиазхочо кеп хӀоттайо и сийсаз до ша бохуш. Оцу видеон терго йина ГӀебарт-Балкхаройчуьра бусалбанийн динан урхалло. Шаьш дечунна тӀаьхьа а ца кхуьуш, шаьш дӀагайтархьама, машане ролик хӀоттийна. Цу тӀехь сийсазе къамелаш до дезачу Къуръанах лаьцна, дӀахьедира муфтиятан векалша. 8-гӀачу классан дешархочо динарг инзаре хӀума ду аьлла цара. Цунна леларх пайда эца тарло бусалбанийн уммехь а, республикехь а долу хьал талхо. Муфтиято яржийна дешархочо цуьнан дас гечдар доьху дӀаяздина хилла видео. Амма къайла ца яьккхина кхиазхочун юьхь. Цуьнгара даьллачул тӀехула 8-гӀачу классан дешархочун етташ видео хӀоттийра дукха ца Ӏаш Telegram-каналаша. Ницкъ барна жоьпалле озийний дешархой, хууш дац. Къуръан дагийна аьлла лаьттачу Журавель Никитас рогӀерчу кхелан кхеташонехь дийцина шегара даьллачух лаьцна ма-дарра. Жима стаг бахарехь, Украинерчу тӀамна ша реза ца хиларна, цо керла хаамаш боьдуш хилла Telegram-каналашкахь. Чиллан бутт бовш цигахь вевзина хилла студентана канале язвелла цхьа накъост. Цо тӀедехкарш деш хилла цунна, кхочушдийриг ахча лур ду бохуш. Царех цхьаъ хиллера Волгоградера маьждигна хьалха Къуръан дагор. Ша лелочуьнца динан билгало яцара аьлла тӀетоьхна Журавель. Цо чӀагӀдарехь, Къуръан ахчанна дуьхьа дагийнера ша аьлла. Журавель Никита аннекси йинчу ГӀирмера вахархо ву. Оьрсийчоьнан талламо чӀагӀдарехь, Украинан къайлахчу сервисана тӀедилларца дагийна цо Къуръан. Оцу версин тоьшаллаш далийна дац. Стохка бӀаьста Москвара тӀедилларца жима стаг Нохчийчуьра талламан изоляторе дӀавигира, республикера дуккхачу бахархоша дехар динера аьлла. Ала догӀу, Оьрсийчохь лелаш долчу низамашца гӀуллакх цига дӀадала бух лаар мегар дацара цунах. Аьхка Журавельна йиттира Нохчийчоьнан урхалхочун кӀант Кадыров Адам. Цул тӀаьхьа пачхьалкхан даржаш, совгӀаташ дира цунна. Нохчийчохь таӀзар динчу Мусаева Заремин нохчийн оппозиционер вежарий ЯнгулбаевгӀеран ненан гӀуллакхца долу хьал кху кӀирнахь хийцаделира. Чиллан беттан 6-чохь Ӏазапашна дуьхьал командо хаам бира, Устрада-ГӀаларчу колонера иза кхечу набахте дехьаяккха тарло аьлла. Амма и хаам бакъ ца хилира. Мусаевн адвокатан аьтто хилира цунна тӀекхача. Юристо бахарехь, вежарий ЯнгулбаевгӀеран нана тӀейогӀучу заманчохь тарло федералан таӀзар кхочушдан урхаллин кхечу колоне дехьаяккха, кхелан кхеташонехь видеозӀенехула дакъалаца аьтто а боккхуш цунна. Шена кхел кхайкхаяллалц иза латтийначу Соьлжа-ГӀаларчу талламан изоляторе юхайига там бу хетарехь. Оцу юкъанна Санкт-Петербургера прокуратуро таллам бар дерзийна, Нохчийчуьра Сулейманова Седа лачкъийначул тӀаьхьа болийна хилла. Хьукмато дӀахьедина, йоӀ бертахь Соьлжа-ГӀала бартхӀотта чу яхана, шен лаамца доьзалехь а йисина аьлла. Дагадоуьйту, бакъоларъярхоша а, масех тешо а бахарехь, стохка марсхьокху баттахь кадыровхоша нуьцкъаш дӀайигира Сулейманова Санкт-Петербургера. Сий лардеш ша ерна кхоьруш цӀера еддера иза. ЙоӀехь долчу хьолах лаьцна хууш хӀума доцу пхи бутт сов хан ю. Даханчу кӀирнахь кризисан СКСОС тобано дӀахьедира, Сулейманова, цунна гергарчара йийна хила там бу аьлла. Информаци тӀечӀагӀйина яц. ГӀалин юкъахь герз диттина аьлла шеконаш лаьцна Москвахь 29 шо долу стаг. Дов иккхина хилла некъан бохаман тӀехула. Зорбанан хаамашца вуьйцург ву Нохчийчуьра латархо Ачаев Расул. Иза лазийна хилла. Официалехь информаци тӀечӀагӀйина яц цкъачунна. Травматикан герз лелош хилларг хулиганалла ду аьлла хаам бина Москвара прокуратурехь. Талламан комитетехь иштта тӀетоьхна дарбан цӀийне кхо стаг валорах. Царех цхьаъ бехке хетарг ву. Лоьрашкара пурба ма-хиллехь, хеттарш дан дӀавуьгур волуш ву иза. Плющихин урамера дов доладелла цхьа жима некъан хьовзам хиллачул тӀаьхьа. Ачаевн доттагӀчо Чеботарев Виталис лело машен тӀе хӀоттаеллира сепаратистийн ДНР-ан боксан федерацин президентан йоӀан Саркисян Амилин машен. ЙоӀан дехаршца кхаьчнера герзаца хадархой а болуш федерацин президент Саркисян Армен, тӀаккха лета болабеллера уьш. Ӏедалхошкахь йолчу РЕН ТВ канало яьржинчу видеоца ницкъахоша дӀасабаьхнера уьш. Ачаев воцург лазийна иштта кхин ши стаг. Дийцарехь, бразилхойн джиу-джитсу спортан говзанча ву Ачаев. Делахь Кавказ.Реалии редакцина ийначу кепан латарийн гурашкахь спортхочун цхьа латар бен карийна дац. 2012-чу шарахь 18 шо долу Ачаев ринге ваьллера нохчийн «Беркут» латархойн тобанан декъехь. Спортхо озатира Соьлжа-ГӀалин вахархо санна. И доцург Москвара Преображенский кхелан картотекехь бехк-зуламан гӀуллакх ду цуьнан санна фамили йолчу Ачаев Русланна дуьхьал даьккхина. Стог зазадоккху баттахь гӀуда а тухуш, шина шарна машен лело бакъо дӀаяьккхира цуьнгара, къаьркъа а мелла масийттаза машен урхалла дарна. ТаӀзар кӀеда хилийта бахьанаш карийра кхелан, цуьнан волонтерийн болх барна делла баркаллин кехаташ, иштта джиу-джитсу спортан говзанча и хилар. Чиллан беттан 15-чохь Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело листина Оьрсийчуьра цхьа могӀа аьрзнаш. Латкъам бинера къилба регионашкара бахархоша а цхьаьна. Тутмакхийн митингехь лаьттачу жигархойн бакъонаш эшийна хиларна тӀетайна Страсбург. Царна компенсацеш хӀиттийна. Европан кхечунна юкъара яьллачхьана Оьрсийчоьно шена де тӀедахкарш кхочушдеш дац. Дмитриев, кхиберш Оьрсийчоьнна дуьхьал гӀуллакхехула Европан кхело 4000 евро хӀоттийна Волгоградерчу Дубровин Дмитрийна. 2018-чу шеран дечкен баттахь лецира иза оппозицин политикан Навальный Алексейс хӀоттийначу харжамхойн гӀаттамехь. ХӀетахь Волгоградехь араваьллера 300 стаг. Дубровинан хьокъехь протокол хӀоттийра митинган артиклехула. Иштта 10 000 сом гӀуда а туьйхира цунна. Европан кхело лерина, полицино низамехь доцуш лаьцнера волгоградхо протокол хӀоттадалле хьалха, оцу меттигехь хӀотто аьтто боллушехь. Ткъа кхел прокуратурина тӀетевжира. Цо а гойту цара оза безам лелийна хилар. Морозов, кхиберш Оьрсийчоьнна дуьхьал гӀуллакхан гурашкахь листина Къилбаседа Кавказера кхаьчна кхин цхьа могӀа аьрзнаш. Масала, 2018-чу шарахь стаг верна Гуьмсехь таӀзар динчу Дудаев Зелимхо дӀахьедина, колоне ша дӀавуьгучу хенахь шен бакъонаш ларйина ца хиларх. Тутмакхаш латто деза хьелаш ца хӀиттийнера, вагонаш тӀехъюьззинера, цӀена хӀаваъ тоаме а дацара. Кхело 1000 евро хӀоттийна цунна компенсаци. Оццул мах дӀало аьлла, лакхахь дийцинчу бахьанашца 43 шо долчу Асадуллаев СаӀидна, Байсиев Ӏумарна. 2018-чу шарахь кхел йинера царна Ростован кӀоштахь вон лайнахочун могушаллина доккха зе дарна. 2022-чу шеран зазадоккху баттахь Оьрсийчоь Европан кхечунна юкъара яьккхира Украинан шуьйра тӀамца тӀелатарна. Цунна дуьхьал жоп лучу Москвано сацам бира тӀейогӀучу заманчохь Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхелан сацамаш кхочуш ца бан. Оцу кепара омран куьг яздира президенто Путин Владимира мангал беттан 11-чохь. Оцу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнахь арайолчу Маршо радион 50-чу подкасте. ХӀоттае лайк, язъе комментарий шаьш тхоьга ладоьгӀначохь. Цо шордийр ду вайн гонаш. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.